Shvngbe kaq svng pà mvrà pø̀í we pèmènvm chv̀ngmaq dèni rá tiqkvt tāshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 26 ciq kèní 27 ciq, 16 tut 4 ciq høq táì nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí. Wedø ínìgø vpè yv́ng kèní bung daq nø namaq yv́ng svng ngàí dvzv́ralv́m í we dønglùng pvlàcè nøt shvlúmshú tuq daq kvt nø ngà dvpvt shvkse ang wáshì daqe. Nv̀mlat kèní ngà nvng tiqdø a lì rvtnø namaq gø shvkse èwáshì lóngnønge. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø werì bø̀n lung dvgvp ngàí yarì dang vgv́m dvtúì rì svng namaqí dvdvm rǿnlv́m dvpvt íe. Yadv́ng pv̀n dang namaq svng nv̀mlat kèní mvshø̀nò we gø ngà nø namaq nvng shini a lì rvt íe a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq.